oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc dauh mbuo gorngv mangc taux gorngv, meih se jorm nyei hnyouv jiex naaiv Yesu cuotv seix sipv nyei fai oc, meih mbenc ziangx fai oc? Are you ready for Christmas oc? Mbuo mangc Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'3 zaang da'1 yiemc lorz da'10 yiemc oc. Liuz naaiv mbuo mangc mv deix yiem Ging-Sou nor mbuo mangc daaih haaix jangx mbuo gorngv taux jiex leiz nyei jauv fai oc, mv deix jauv. Mv baac mbuo mangc taux ih hnoi gorngv se meih se mbenc ziangx fai oc, fai jorm nyei hnyouv oc. Have you put all your Christmas decoration oc? Mbuo duqv dauh dauh yaac hnamv daaih mbuo jorm hnyouv jiex naaiv Yesu cuotv seix sipv mv deix. Yie hnamv daaih mbuo yaac duqv mbenc ziangx fai duqv zorng jienv mbuo nyei ndiangx yiem jienv mbuo biauv oc. Deix baav mbuo zungv zorqv daaih nqaapv fangx an jienv mbuo nyei Facebook fai oc, mbuo nyei social media fai Instagram fai haaix nyungc fai oc, bun mienh duqv mangc gorngv, Ov, yie zungv mangc gaax nyei ndiangx nyei Christmas tree naaiv yie zorng duqv ndongc haaix nyei nzueic oc. Mangc gaax yaauc gorx mbuo a'hneiv gorx jorm gorx jiex naaiv mbuo nyei Yesu seix sipv oc. Mbuo yaac duqv mingh caux jienv Janx mingh caangv oc, maaiz mbuo nyei ของขวัญ, maaiz mbuo nyei เสนียด bun taux mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo hmuangv-doic oc. Yiem mbuo biauv song gu'nyuoz naaiv, mbuo zungv maaiz daaih zungv beu ziangx nzueic gorx nyatv jienv an jienv mbuo ndiangx ga'ndiev oc, duqv zuov duqv taux mbuo Christmas mv hnoi mbuo duqv koi naaiv mbuo nyei เสนียด daaih yiem mbuo nyei maengc, duqv longc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo yaac ih zanc naaiv duqv mbuo aengx zoux fai mv zoux oc, mbuo duqv mingh maaiz fiev fienx fai oc, bun taux mbuo nyei muoz-doic fai a'nziaauc doic fai mbuo fu'jueiv fai zuqc duqv yiem go nyei deix oc. Yie hnamv daaih ih zanc naaiv maaih mv deix jauv mbuo fiev fienx nyei jauv naaiv se zoqc jienv mingh oc, weic zuqc ih zanc mbuo nyei lungh ndiev mbuo nyei deic-bung mbienc daaih bun mbuo maaih naaiv fun ndutv daaih mbuo gauh siepv jiex naaiv mbuo korv mingh caux ninh gorngv waac oc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv yiem ga'naaiv mungv fai mingh dorng jaa fai oc, fai mingh zoux gong fai, fai mingh zoux sou fai yiem go fai ninh mbuo mv haih duqv nzuonx caux mbuo jiex mbuo nyei Christmas nor, mbuo duqv mingh korv mingh caux ninh mbuo gorngv waac oc, jiu tong caux ninh mbuo nyungc oc. Ninh hnamv daaih mbuo da'haiz maaih nyungc mbuo duqv zoux nyei oc. So mbuo se mbenc siangx fai mbuo nyei hnyouv, fai mbuo nyei hnyouv jorm jienv oix jiex namx duqv taux naaiv Christmas fai dongh Yesu cuotv seix zipv norm hnoi, longx jiex norm hnoi bun taux mbuo dauh dauh baamh mienh naaiv fai oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'3 zaang da'1 yiemc lorz da'10 yiemc oc, ninh hnangv naaiv mbuox mbuo. Ziangh hoc taux, tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh, Yo^han mingh wuov Yu^ndie Deic-Bung-Huaang zunh doz. Ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nyei, se dongh naaiv dauh Yo^han aqv. I^saa^yaa gorngv, Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Yo^han zuqv nyei lui-houx longc lorh torh biei ndaatv daaih, yaac longc ndopv-hlang sai jienv jaaiv oc. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jopv-nyeic caux longc nyei mueiz-dorngh. Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh caux gormx Yu^ndie Saengv caux Yo^nden Ndaaih hlen yietc zungv horqc zaangc nyei dorngx cuotv mingh lorz Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, Yo^han ziouc yiem wuov Yo^nden Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han buatc Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^sai Mienh camv nyei daaih lorz ninh, oix jiex wuom nyei leiz ziouc gorngv ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo naaiv diuh nangh doqc nyei buonc aah! Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc oix taux. Haaix dauh kuinx meih mbuo biaux ndutv? Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, yaac maiv dungx yiem hnyouv hnamv, Yie mbuo maaih Apc^laa^ham zoux yie mbuo nyei ong-taaix. Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh zungv oix zorqv naaiv deix la'bieiv zoux benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ih zanc mbenc ziangx mbenc siangx bouv zungv an jienv ndiangx-gorn. Haaix diuh ndiangx siang-biouv maiv kuv, oix zuqc goix guangc buov douz mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mangc mv deix 20 yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv buatc taux naaiv Yo^han ninh tengx mienh jiu wuom nyei leiz yiem wuov deic-bung-huaang wuov oc. Dongh ninh, dongh E^saa^yaa gorngv ziangx mbuox ziangx, mbuo maaih dauh mienh oix mingh mbenc ziangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Dongh Ziouv Tin-Hungh oix daaih wuov, ninh koi Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mbenc ziangx oc. Liuc leiz ziangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun Ziouv Tin-Hungh daaih wuov, ninh tengx mienh jiu wuom nyei leiz, tiuv mienh nyei maengc oc. Mv baac maaih deix mienh yaac da'feix hnangv nyei oix daaih jiex wuom oc, jiex leiz. Mv baac zuqc hnyouv naaiv Yo^han nyungc ninh zuqc hnyouv hemx deix mienh zoux nangh doz oc. Mbuo gorngv aav, mienh zungv daaih jiex leiz nyei oc, jiex wuom nyei leiz nyei, mbuo zungv a'hneiv gorngv maah. Mv baac ninh nyungc zuqc hnyouv maaih mv deix waac-ciouv gorngv mbuox taux ninh mbuo oc. Mv deix Yu^ndie Janx naaiv oc, dongh mv deix Janx naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo yaac fih hnangv nyei sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo zungv gauh longx jiex dongh mv deix mienh oc. Ninh mbuo zungv benx ong, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun oc. Apc^laa^ham naaiv se benx ninh mbuo ong, benx ninh ong-taaix. Ninh mbuo zungv maaih gorngv maaih nziaamv daaih yiem naaic nyei nyungc wuov. Ninh mbuo zuqc hnyouv, ninh mbuo zuqc gorngv ninh mbuo zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, gan Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Yo^han yaac zuqc hnyouv gorngv mbuo deix oc, nangh doz oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, ninh mbuo nyei nziaamv yiem naaic daaih. Tin-Hungh laengz ziangx waac gorngv ceix bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun buangv nzengc naaiv lungh ndiev oc. Ninh mbuo duqv zipv naaiv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo za'gengh gorngv sienx Tin-Hungh mv sienx. Sienx Tin-Hungh mv sienx. Hnangv jiex daaih nyei ziangh hoc, yietc nyic ziepc faah ziepc hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo mienh naaiv maaih fih hnangv nyei, mbuo yietc duqv daaih ceng Tin-Hungh, duqv sienx Tin-Hungh mv deix, weic zuqc mbuo nyei ong fai mbuo nyei domh mienh fai ninh mbuo jiex hnyouv, ninh mbuo nqoi hnyouv, ninh mbuo gauh lorz buatc Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zipv Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Liuz ninh mbuo dorh jienv mbuo yietc biauv mienh daaih sienx Tin-Hungh. Liuz mbuo gorngv, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac yie yietc liuz zungv caaiv jiex leiz-baaix dorngh. Mv baac yie sienx Tin-Hungh nyei, yie dorh mienh sienx Tin-Hungh nyei oc. Mv baac mienh zungv hiuv duqv yie, zungv mv buatc jiex yie, zungv hiuv duqv yie oc. Se gorngv mienh mv zeiz nyei muoz-doic naaic, zungv hiuv duqv gorngv yie nyei domh mienh naaic haaix dauh, zungv hiuv duqv gorngv yie sienx Yesu fai mv sienx oc. Weic zuqc nyei maengc, yie mingh zoux nyei sic, yie mingh nyei dorngx, yie gorngv nyei, cuotv daaih ninh mbuo zungv mangc mv hiuv. Nduoh doic yaac mv buatc gorngv mingh jiex leiz-baaix dorngh. Ndaamv-mengh nzengc nyei lorqc, yie nyei domh mienh mingh sienx Tin-Hungh, dorh nzengc nyei biauv mienh zungv sienx nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac mbuo ganh nyei hnyouv mv sienx Tin-Hungh. Hnangv nor Yo^han ninh daaih gorngv bun taux mv deix oc, bun taux mv deix Janx, Faa^li^si Janx naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo mangc taux Christmas naaiv za'gengh ความหมาย hnyouv. So what does Christmas really mean oc? Yesu cuotv seix zipv naaiv za'gengh beiv taux haaix nyungc, bun taux haaix nyungc bun mbuo oc? Yesu cuotv seix zipv naaiv hnangv mbuo mv gunv mbuo nyei ong, ninh mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Mv gunv mbuo domh mienh zipv daaih nzaangc zaax yiem ninh mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo yietc zungv fu'jueiv guaav fun caux jienv mingh sienx Tin-Hungh nzengc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc zipv Ziouv Tin-Hungh cuotv seix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ganh oix zuqc zipv Ziouv Tin-Hungh daic yiem nzorng jaax weic mbuo ganh. Mbuo ganh zipv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyungc. Liuz hnangv naaiv nor mbuo dangh gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. So Christmas is becoming, is God becoming a human being. Se Yesu cuotv seix zipv naaiv bun mbuo duqv buatc nyei, duqv hiuv nyei, se bun cing mbuo duqv hiuv Tin-Hungh ninh duqv benx mbuo baamh mienh. Tin-Hungh ninh duqv laamz njiec ninh nyei zueiz jienv nyei hungh dinc tin-dorngh njiec naaiv baamh gen, cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen, bueix jienv maaz-zoh, tiuv nzengc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc naaic duqv hnamv yiem mbuo nyei maengc, hnamv naaic hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc. Christmas se dongh naaiv. Christmas naaiv bun Ziouv Tin-Hungh, bun cing Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo duqv buatc ninh nyei hnyouv, bun ninh nyei hnamv, bun ninh mba'nziu caux mbuo yiem, tengx mbuo zungh mbuo zoux dorngc nyei, tengx mbuo mietc nzengc mbuo zoux dorngc nyei, bun mbuo nyei zuiz, mbuo maaih nyei zuiz ninh haih tengx mbuo guangc, bun mbuo hingh jiex zuiz nyei qaqv, bun mbuo hingh jiex daic nyei qaqv, bun mbuo haih duqv jiu tong caux ninh, bun mbuo haih duqv benx ninh nyei oc. Christmas naaiv dongh naaiv, Yesu cuotv seix singx naaiv dongh naaiv, bun mbuo duqv hiuv Ziouv Tin-Hungh njiec naaiv baamh gen, bun mbuo duqv hiuv Ziouv Tin-Hungh mba'nziu, Ziouv Tin-Hungh haiz nyei hnamv mbuo. Ninh zungv laengz nyei naaiv baamh gen caux mbuo oc. We have talked about some of the things that we think about when it comes to getting ready for Christmas. Jiex daaih naaiv leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux, mbuo yaac duqv buatc taux, mbuo duqv hnamv taux dongh mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv naaiv, mbuo oix zuqc hnangv nor mbenc. Jiex daaih nor, Tin-Hungh mbuo gorngv taux mbuo zuqc goiv hnyouv oc. Mbuo zuqc bun Ziouv Yesu laamx bieqc mbuo hmuangv doic daaih, cuotv seix daaih yiem mbuo nyei maengc, bueix jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc taux naaiv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux, mbuo hoqc taux, se mbenc ziangx fai mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv jorm jienv fai, bun mbuo duqv oix jiex naaiv Yesu cuotv seix zipv naaiv, oix bun Christmas cuotv seix yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mbenc ziangx fai? Liuz mbuo zuqc hnangv nor mbenc oc. Fai mbuo gorngv, O, yie daaih zoux leiz-baaix lorqc. O, yie dorh mienh sienx Yesu, dorh yie biauv mienh sienx nzengc lorqc. Yie se benx sienx Yesu mienh nor fai oc? So one thing must be done before anything else, okay? You have to prepare your house, yourself, your heart to receive those things. Gorngv mbuo jiex, mbuo jorm nyei hnyouv jiex naaiv Christmas, jiex naaiv Yesu cuotv seix zipv naaiv, yietc nyungc mbuo dauh dauh mbuo piatv ndutv, mbuo oix zuqc mbenc ziangx yietc norm dorngx. Zungv taux ziangh hoc fatv naaiv oc, se gorngv mbuo mingh da'laatc camv nyei mienh, mingh Walmart fai mingh haaix norm da'laatc baac, mingh da'laatc camv nyei mienh, mbuo zungv janx tov liuz dorngh, yietv jiex liuz hnoi tov liuz dorngh, mbuo zungv gaengh tov dorngh ziangh hoc, gaengh jiex zungv buatc janx an nyei Christmas ga'naaiv oc, ninh mbuo mbenc ziangx nyei ninh mbuo laanh naaiv, ninh mbuo zorqv ga'naaiv suiv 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 oc, duqv ninh mbuo an Christmas maaic nyei ga'naaiv zungv. Mbuo yaac duqv taux norm ziangh hoc mbuo yaac jorm hnyouv mbuo jiex Christmas naaiv nor, mbuo yaac mangc ziangx mbuo biauv aqv, ih hnyangx yie an nyei ndiangx haaix norm gorqv orv, haaix norm dorngx orv, yie an nyei biauv forv haaix nyungc, haaix norm dorngx camv haaix nyungc, yie zuqc fioux nqoi, suiv nqoi. Mbuo nyei an jienv norm ndiangx, mbuo yaac an jienv Christmas ndiangx njiec, yaac bun yie maaih jauv yangh nyei oc. Mbuo nyei hnyouv mbuo zungv mbenc ziangx, zungv hnamv ziangx. Mbuo zuqc hnangv nor mbenc, mbuo hnangv nor zuqc leiz maaih hnyouv dorngx forv fai oc, torngv mbuo fai, mbuo zuqc bouh nqoi suiv nqoi nzengc mi'aqv. Bun mbuo haih an jienv mbuo Christmas an jienv dang njang nyei. Mbuo zungv oix koi jienv mbuo window, mbuo mienh niouv liuz niouv cie jiex fai, mienh yangh jauv jiex fai, zungv duqv buatc mbuo nyei ndiangx nda'haaix nyei nzueic oc. Mbuo zungv zuqc mbenc jiez gorn, mbuo zuqc mbenc dorngx, mangc dorngx, samx dorngx ndaangc, ninh bun mbuo daaih haih an mbuo nyei norm ndiangx, bun mbuo oc mbenc ziangx. But so often when we go to God in prayer, we either skip confession completely, or we give some generic statement like, "Lord, forgive me if there is any sin in my life." Maaih ziangh hoc camv haic, mbuo gorngv mbuo nyomc zuiz, mbuo tov zuiz bun Tin-Hungh nor oc. Maaih deix baav mbuo duqv gorngv mbuo nyomc zuiz, tov zuiz Tin-Hungh zungv longx aqv. Maaih deix baav mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv aah! Ih hnoi meih goux yie, meih bun yie lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Aamen. Liuz siemx oc. Laengz zingh oc Tin-Hungh aah, Ziouv, Ziouv nyei domh mienh naaiv, nyei fu'jueiv, nyei muoz-doic, butv baengc hlo, tov meih zorc ninh oc. Mbuo hnangv nor daux gaux liuz naaiv mi'aqv, mv baac mbuo kungx la'kuqv mbuo mv jangx nyomc mbuo ganh nyei zuiz. Gorngv mbuo jangx gorngv mbuo zuqc nyomc mbuo ganh nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv, O Ziouv aah, Ziouv, tov guangc bun yie dongh zoux yie zoux nyei, dongh haaix nyungc mv horpc meih wuov, mv puix nyei wuov oc. Naaiv mbuo hnangv nor daux gaux mbuo tov Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo za'gengh duqv nyomc nyei fai mv duqv nyomc oc? Mbuo mangc haaix jangx mbuo duqv nyomc meih nyei, mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz meih nyei oc. Mv baac mbuo gorngv mbuo daux gaux mbuo nyomc mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo zuqc deiv jienv dongh mbuo nyei Tin-Hungh hnangv dorngx. Mbuo zoux dorngc Tin-Hungh hnangv dorngx wuov oc. To confess means to acknowledge or to admit that you have done something wrong. Se gorngv mbuo za'gengh nyomc mbuo nyei zuiz nor, mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv mbuo nyomc mbuo dorngc hnangv dorngx wuov, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux hnangv dorngx dorngc wuov, mbuo nyomc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo duqv nyomc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, mbuo haaix dauh yaac hnamv daaih mbuo hiuv nyei. Se gorngv meih mv duqv nyomc meih zuiz bun Tin-Hungh nor, meih yaac hiuv nyei. Se gorngv meih nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, yangh jauv bieqc meih nyei huingx, se gorngv meih mv nyomc meih nyei zuiz, meih nyei zuiz nor, meih zuqc laengh gaengv nyei, meih zuqc nyeiv Tin-Hungh. Mv oix bun Tin-Hungh hiuv buatc meih gorngv, Yie naaiv laengh gaengv nyei, mv maaih haaix zuqc nyeiv haic ninh, yie zuqc biaux bingx ninh. Se gorngv meih nyomc liuz meih nyei zuiz oc, nor meih mv zuqc nyeiv Tin-Hungh. Yiem meih nyei huingx, Ziouv Tin-Hungh daaih lorz meih yiem meih nyei huingx nor, meih mv zuqc nyeiv. Weic zuqc nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh meih mv zuqc nyeiv, meih mv zuqc biaux bingx ninh, weic zuqc meih nyomc ninh mi'aqv. Se gorngv meih mv nyomc, meih nyeiv haic ninh, meih zuqc bingx ninh, meih mv oix bun ninh hiuv meih zoux dorngc nyei oc. Meih zuqc nyeiv haic, meih haih nyeiv haic nyungc aqv. Se gorngv mbuo mv duqv confess nor, acknowledge nor. Mbuo buatc Yo^han da'yietv zaang 16 yiemc ninh hnangv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc zuoqv nyei, baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz, caux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc waaic nyei sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Ziouv Tin-Hungh ninh ziouc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv ziouc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz hnangv, dongh zuqc nyungc mbuo zoux nyei waaic sic ninh zungv mietc nzengc mi'aqv. Ninh fioux bun mbuo cing-nzengc daaih, mbuo fioux mbuo nzengc daaih, hnangv mbuo fioux mbuo nyei biauv nzengc daaih, zorqv Christmas tree yiem ninh mbuo biauv, mbuo maaiz ga'naaiv zorng mbuo Christmas tree nzueic ga'naaiv, ninh hnangv naaiv zorng bun mbuo nzueic nyei, nzueic gorx buatc mbuo nzueic gorx nziaauc nziaauc nyei. So before you enter Christmas, wash and clean all your sins by confessing and admitting to God. Hnangv nor gorngv mbuo jorm hnyouv mbuo mbenc jienv oix jiex naaiv, mbuo Yesu cuotv seix zipv, mbuo oix jiex naaiv Christmas yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangx doic, mbuo zuqc jiez gorn fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, fioux nzengc mbuo nyei maengc. Liuz bun mbuo nyei norm dang, mbuo nyei norm Christmas tree mbuo zorng nyei nzueic, bun ninh haih gengh jauv njaauv nyei nzueic gorx nyungc. Maaih zingh nyeic camv gauh yiem mbuo nyei maengc nyungc oc. Mbuo zuqc jiez gorn nyiemc mbuo nyei zuiz laengz dorngc dongh mbuo zoux nyungc. Mbuo mv zuqc nyei Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh yangh jauv bieqc taux mbuo nyei huingx gu'nyuoz. So when we get around to confessing our sin to the Lord, Jesus Christ, we often did nothing to change our behavior and fall back into the same sin. Maaih ziangh hoc nyei camv nyei, mbuo dauh dauh mbuo baamh mienh mau, mbuo maiv qaqv. Mbuo gorngv mbuo duqv nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo caux Tin-Hungh nyiemc mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei mau, baamh gen nyei jauv hanc bun mbuo, bun mbuo deix nqaang mingh zoux dorngc zuiz, zoux jienv mingh oc, deix nqaang zoux dorngc loz zuiz. Mbuo hnamv mangc gaax naaiv zoux bieqc loh nyei janx. Bieqc loh nyei janx naaic, ninh mbuo bieqc jienv loh, ninh mbuo gorngv mbuox janx, gorngv mbuox gunv loh nyei ziouv. Ninh mbuo gorngv, Yie gengh nyiemc nyei zuiz mi'aqv, yie gengh dorngc mi'aqv, yie hnamv nzuonx mi'aqv, yie zoux daaih gengh mv benx mv horpc zuqc zoux. Tov bun ninh mbuo cuotv oc. Ninh mbuo yiem jienv loh nor hoc, yie hnamv daaih ninh mbuo hnyouv za'gengh hnangv nor, yiem jienv loh kouv. Ninh mbuo maengc gengh kouv, ninh mbuo za'gengh hnamv nzuonx nyei. Mv baac duqv taux ziangh hoc ninh mbuo nyei hnoi bungx cuotv loh nyei hnoi naaic, ninh mbuo cuotv loh daaih, ninh mbuo da'nqaang mingh yiem jienv ninh mbuo caux ninh mbuo doic deix wuov. Dongh lauh haic mv duqv buatc aqv, bieqc loh 10 lengh hnyangx mv duqv buatc ninh mbuo doic, da'nqaang cuotv caux deix doic. Aengx caux jienv deix doic zoux zoux daaih mingh aengx cuangx siec, duqv deix loh siec cuotv daaih, ninh aengx zueiz jienv loh gu'nyuoz oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv duqv da'nqaang mingh caux deix zuiz aqv oc. Mv duqv mingh nitv deix zuiz aqv. Liuz mbuo zuqc mv haih dorngc nyungc, aengx da'nqaang daaih aengx bieqc loh nzunc nyungc, aengx da'nqaang daaih zoux dorngc daaih nyungc oc. Yiem Lugaa Sou 15 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, Yie mbuox meih mbuo fih hnangv nyei, maaih laanh mienh goiv hnyouv guangc zuiz nor, yiem tin-dorngh wuov deix a'hneiv haic. Zungv gauh a'hneiv maaih 99 laanh kuv mienh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Se gorngv meih nyiemc hnyouv guangc zuiz, Ziouv Tin-Hungh gengh a'hneiv haic meih. So repentance is taking the next step. Repentance means turn back or to change. Se gorngv meih hnamv nzuonx naaic, hnamv nzuonx naaic bun cing gorngv meih tiuv meih nyei maengc aqv. Meih hnamv nzuonx meih zoux dorngc, meih mv mingh zoux dorngc norm sic aqv oc. Hnamv nzuonx naaic gorngv yie mv huingx nqaang mingh zoux naaic loh, nyeiv haic Tin-Hungh, nyeiv haic hmuangx-doic, nyeiv haic fu'jueiv, nyeiv haic domh mienh. Yie zoux dorngc naaic yie mv mingh da'nqaang zoux naaic loh oc. Mbuo tiuv mbuo nyei maengc mi'aqv, mbuo hnamv nzuonx mi'aqv, mbuo guangc tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz mi'aqv, mbuo mv mingh da'nqaang mingh laaix oc. So it means that you see that you are doing something wrong, but you actually do something to make a difference in your behavior, in your life. Hnamv nzuonx tov Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, nyiemc dorngc zuiz, bun mbuo duqv buatc gorngv mbuo duqv hiuv gorngv mbuo tiuv mbuo, mbuo maaih nyei cong-mengh, mbuo maaih nyei qaqv. Mbuo mv gaux nyei mbuo tov Tin-Hungh mbuo maaih qaqv bun mbuo gaux daaih, bun mbuo haih tiuv mbuo nyei fiem-fingx, tiuv mbuo nyei eix leiz, tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo zoux daaih nyei sic, dongh mv horpc mbuo hmuangx-doic, mv horpc mbuo nyei domh mienh, mv horpc mbuo nyei fu'jueiv, mv horpc mbuo Tin-Hungh. Mbuo tov ninh bun mbuo maaih qaqv. Dongh mv maaih qaqv tov ninh bun mbuo maaih qaqv. Dongh mbuo maiv cong-mengh tov ninh bun mbuo cong-mengh. Mbuo oix tiuv oix hingh duqv jiex norm waaic nyei sic, waaic la'hopv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mv horpc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. So are you ready for Christmas? Are you ready to meet your Lord and Savior at Christmas? Hnangv nor meih mbenc ziangx fai? Meih jorm hnyouv jienv nyei fai? Meih ready fai? maaih Christmas yiem meih maengc naaiv, duqv zipv Yesu cuotv seix yiem meih nyei maengc naaiv, meih ready aqv fai? Meih ready duqv buangh Ziouv Yesu yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, duqv meih mangc meih nyei hnyouv gu'nyuoz buatc Ziouv Yesu nzueic gorx yietc dauh jueiv nzueic gorx bueix jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv? Meih ready aqv fai oc? Meih mbenc ziangx fai? Meih jorm nyei hnyouv fai? Meih mv nyaiv fai meih duqv buatc Ziouv Yesu bueix jienv meih hnyouv gu'nyuoz? So start by preparing, clear all that is in the way. Hnangv nor mbuo zuqc jiez gorn mbuo hiuv duqv, dongh mbuo nyei biauv mbuo mbenc ziangx mbuo zorqv norm Christmas tree yiem mbuo biauv gu'nyuoz, mbuo zungv zuqc suiv mbuo nyei sofa, suiv mbuo zueiz nyei dorngx, ndutc nzengc mbuo carpet fai, suiv hnangv dorngx fai, bun mbuo maaih mbenc ziangx bun mbuo an jienv mbuo ndiangx maaiz nyei zorng nzueic, maaih light fai maaih present fai oc, maaih ndiux Christmas nyei ga'naaiv fai ornament fai oc. Mbuo mangc naaiv mbuo nzueic naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo fih hnangv nyei mbuo zuqc mbenc ziangx, mbuo zuqc mangc ziangx. Dongh naaiv Christmas mbuo maaih Christmas yiem mbuo maengc naaiv, mbuo zuqc fioux nzengc, fioux njang, dongh nyungc-nyungc zungv zoux bun mbuo nyei Christmas yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc mv norm dang ziangh jangv nyei nzueic gorx. Mbuo zungv bun mienh jiex mbuo ga'hlen mbuo fai, jiex mbuo nyei maengc fai, zungv bun mbuo haih duqv buatc mbuo nyei norm dang njang mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv oc. Mbuo jiez gorn mbuo zuqc mbenc, mbuo zuqc fioux, liuz bun mbuo nyei dorngx cing-nzengc. Mbuo jiez gorn mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo oc. So are you ready for Christmas oc? Mbuo mbenc ziangx fai? Mbuo jorm nyei hnyouv fai jiex naaiv Christmas oc?